Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern. So, de Boss hett seggt, de Seimaschien is los un mutt weer vull. De hebbt ok all Wünsche un Probleme. Mutt woll vull worrn. Wieso word de nich vull? Nee, nein. Ik mutt dor wieder in. Torügge, Harm, torügge, Harm, so. Oder heff ik dor noch wat in? Nee. Also mutt dat gahn. To, rin mit di. Wo dicht mutt ik dor denn infohren, dormit dat, ne? So geiht dat nich. Ja, is aver en beten, so wiet kumm ik dor doch gor nich in, ey. Na ja, man goot, dat de Broer wat af kann hier. Oh. Wenn Buur Harm dat süht, krieg ik Arger. Kann ik noch höger? Hauptsaak, ik heff nix vörbikippt. Wat sall ik denn noch wieder rin? Kann ik nich. Is doch Schiete. Vull, ja. Also, ik glööv doch, dat ik dor en richtigen Radlader to bruuk. Also, dor is dit Ding hier doch woll nich. Hier is goot för. Ik glööv, de verkopen wi weer un kopen us en Radlader. Ja. Dat is nix. Nee, nich op Grund kippen, Harm. Dat will wi nich. Wat heff ik denn nu so vörkippt? Egal, wi sünd fertig hier. Alle Schaltung weer ümschalten, torügg harrn. Ja, ja. Nee, so moi is et nich. Annere Richtung. Ik bün ok weer verstreit. Kann ik de so dicht maken hier? Nee, mutt ik op Trecker sitten, so geiht dat nich. En nich dicht. Weg. Nee, ik mutt doch Feld 11. Ach nee, ik bün doch richtig. Wull ik seggen. Hier dor achtern steiht de Boss wat rüm, seh dor. Ja. Entschuldigung. Hier geiht wieder. Stopp. So. Jetzt mutt ik opschalten op nächsten Wegpunkt. Un wenn ik jetzt instell, denn sull he egentlich so wieder maken. Un genau dat deit he ok. Ja. Un wi maken hier achtern wieder. He is fertig. So, he kann denn foort hier na Feld 17 kann de wieder maken. Dat is hier. So, Feld 17. Goot. Eerster Wegpunkt. Jo. Nee, oh, dat warrt to dicht jetzt. Dat warrt to dicht. So. Nu geiht et. Ja. Denn is 17 dat Düngen ok eerstmal dör. De eerste Düngung, so. Hier kummt naher Soja op. Soja. Köönt wi Sojamelk maken? Nee, wi bruken dat för Diesel. Wi bruken jede Menge Wark för Diesel. In'n Moment arbeiden wi mit de Sandkuhle un de frett richtig. Un op Lager hebbt wi överhaupt nix mehr. Ja, ja, da, da. Is ok mal ganz interessant, eenfach mal fohren laten, ne? Ja. Ik mutt mi denn bloots noch överleggen, wat ik den Rest von'n Dag utfreet. Egentlich is dat hier ja Harm sien Job. Ik meen Buur Harm. Ik kunn woll Wietzen na de Möhl henbringen, denn köönt wi en beten Mehl maken. Genau, dat weer 'ne Idee. Dat do ik denn ok. Wietzen na de Möhl. Köönt wi uns de Möhl woll ankieken. Maakt wi in'n nächsten Deel. Dat bloots nich vergeten. Ja, hier, de Bahn, ji seht, dat översnitt sik en beten, wiel de Verbruuk nich so hooch is. Heff ik seggt. Streih ik mi ok op den Kurs hier op de 6 Meter, de ik dor infohren heff. Dat löppt ja ganz goot. Oder ik do plögen. Nee, nee, plögen, dor heff ik gor keen Dings, dor heff ik gor keen Maschine för. Doch, heff ik woll. Denn müss Buur Harm mit mi tuuschen. Wenn he mi de Groten gifft, denn kunn ik ok plögen. Mal sehn, wat de dorto seggt. So, oh, he is fertig. He is fertig, he is fertig, he is fertig. Moi, moi. Ik spring mal of. Goot. Denn is dat hier erledigt. Feld 11 is fertig. So. Entlassen und löschen und weg. De kann jetzt wassen. Hier is denn de nächste Arbeitsgang, de wi maken mörgen an'n nächsten Dag, dat wi dat denn sprützen mööt. So. Na, dor steiht Harm wedder Pause maken. Aver oh weh, he erwischt mi mal. Denn gifft dat mal foort Mecker. So. Denn bruuk ik nu de Grubber. Grubber, Grubber. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat denn wiedergeiht, denn kiekt jo naher oder övermörgen den nächsten Deel an, wenn ik so op Platt spööl. Ja. So, ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.